Hallo, guten Morgen. Ich bin nun gerne lernen wir Deutsch เรียนภาษาเยอรมันที่ German.net ยังอยู่ที่ vocabulary จากยากมาง่าย legal วัดฉันเทอมเนี่ยไปแล้ว body part ฉัน organ ไปแล้ว family members ไปแล้ว today is adjectives for beginner adjective for beginner Ruski German adjectives for beginners คำคุณศัพท์คำขยายจะขยายคำนามขยายคำ adverb ขยายตัว adjective เองก็ได้สำหรับผู้เริ่มต้น A list of 30 fundamental adjectives in the German language นี่คือ30คำ adjective พื้นฐานเลยในภาษาเยอรมัน Perfect as starting point for beginners who want to build up a solid basic vocabulary จะโอเคสำหรับการเริ่มต้นนะของผู้เริ่มต้นเรียนภาษาเยอรมันผู้ที่ต้องการที่จะสร้างคำศัพท์ขึ้นมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆพื้นฐานนะเราจะจำก่อนเนาะจะจำadjective เนี่ยเอาให้เร็วWhat's up the Ritz น้อย new ใหม่ good ดี gross big ใหญ่ old เก่าแก่ hoch high สูง cry small เล็กล่างลองยาวล่างลองยาวfast ยุยังเป็นเด็ก space เล็กสาย which is important สำคัญKurz short sun free early read ก็ได้มาก่อนนะ schwer heavy หนักยาก which is right ถูกต้อง schnell fast เร็ว lightเบาง่ายเบา schlecht bad ไม่ดีแย่ falsch wrong ผิด teuer expensive ล้างสาม slow teuer expensive แพงล้างสาม slow ช้า niedrig low คำนี้niedrig low ต่ำ niedrig low ต่ำ kalt cold หนาว glücklich happy gesund healthy มีสุขภาพดี loud เสียงดัง
warm อบอุ่น village village cheap ราคาถูก clunk ill ป่วย lighter quiet murder tired lighter กับ lighter พอจำได้ village เนี่ย village low น่าจะคำเดียวนะ test start test comprehension start test comprehension อย่างรวดเร็ว test adjectives for beginners British right light quiet light นะเบาแสง space red สาย privilege happy มีความสุข long ยาว young clunk ill ป่วย age โอ้แก่เก่า น้อย new ใหม่ chillet bad ไม่ดีแย่ good ดีกระตุ้น healthy สุขภาพดี delicate low fresh wrong ผิด murder tired เหนื่อยทั้งเลย warm อบอุ่น Chanel quick Chanel fast รวดเร็ว loud ดังเสียงดัง village cheap ราคาถูก full early รีบเช้าตรู่มาก่อน langsam slow ช้า sway heavy hard ยาก which is important สำคัญ cry เล็ก small gross ใหญ่ big question ชัด พกสูง high ไร้สา quiet เงียบ tire expensive แพง kite เย็นหนาว cold 100% แพ้ใช่บอกว่ายัง active use adjective right rich rich ผิด slow langsam correct small คลาย light ลิสหรือเปล่าlight correct rest ill ครั้ง short course early flu
long fast snail important which good loud happy glücklich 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 P ó eo một lần click eo glücklich ai glücklich trong eo thay click gì là chốt đi new nói warm heavy schwer respect expensive tire high hope big cross cheap billish healthy gesund young you wrong falsch falsch tired müde cô cái lô ni list quiet nicer bad sledge Go to Jefferson. Have a wonderful day, all the time. Bye bye. โชคดีนะคะวันนี้หวยออกคือโชคหวยทุกคนเอาไว้จะเซน